Y bueno amigos, como les comenté al principio, pues este equipo no agarraba lo que es el botón de encendido y al parecer pues sí está quebrado, están bastante dañados lo que son los botones. Vamos a proceder a poner lo que son unos botones pues que estén jalando al 100%, ya que en algunos equipos de esta gama suelen pues los botones podrirse, suelen ya quebrarse del tiempo y del uso. Como se dan cuenta, está bastante quebrado y por ese motivo no pues hacía lo que es la presión. También vamos a terminar de desmontar el equipo para que miren